Menim babam muzıkant. Men pek sevem yırlamağa. O pek yahşı köre oynamağa, yırlamağa. Babamız muzıkant, muzıkağa tegişligimiz bar bizim qorantamızda. Şoman ocası da bek onı maqtay. Men oynamağa ve yırlamağa sevem. Yañı seste men finalğa keçmege isteyim ve iş etmege Server Kakuranen isteyim. Я очень люблю петь и хочу развивать свои таланты. Я раньше участвовала в конкурсе Tatlı ses, но, к сожалению, не прошла. И хочу попробовать еще раз. Но я думаю, что этот конкурс хотя бы немного изменит мою жизнь, и я много чего научусь.